Attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tunuartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ullumi ilisimatitsivoq. Naalakkersuininngaanniit tassa ilaasortaajunnaarlugu tassa tunuartikkiga uani soorunami naalakkersuisuutigaluni qineqqusaartoqarsinnaanngimmat. Tallimanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kommuninut, nunaqarfinnut, isorliunerusunut, attaveqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen ullumimiit naalakkersuisuujunnaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ualilluinnartoq tusagassiortunik katersortitsinermini taama oqarpoq. Martha Lund Olsen aprilimi kommuninut qinersisoqalerpat sassarnissaminik pilersaaruteqarmat tamanna tunuarneranut peqqutaavoq. Múte B. Egede attaveqarnermut naalakkersuisuugallassaaq, Inatsisartulli upernaaru ataatsimiinnerat aallartippat naalakkersuisussamik toqqaasoqarumaartoq Kim Kielsen tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Attaveqarnermulli naalakkersuisuusimasoq kimit taarserneqarumaarnersoq oqaatigiumanagu. Tassa ullumikkut siulittaasoqarfik ualimut nalunaarfigaara tassani allakkatigut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kommunimut sassarniarnini peqqutigalugu naalakkersuisuninngaanniit tassa ilaasortaajunnaarlugu tassa tunuartikkiga uani soorunami naalakkersuisuutigaluni qineqqusaartoqarsinnaanngimmat. Aaqqissuussaanikkut massakkut allanngortoqassanngilaq. Tassa imaappoq aatsitassani naalakkersuisoq Múte Bourup Egede akisussaaffik, Martha akisussaaffigisimasai. Tassa ullumikkut aamma isumaqatigiissuteqarfigivara taassuma tigusinnaassagai. Naalakkersuisoq, naalakkersuisuussagaanni naatsorsuutigaara aamma piumasaraara naalakkersuisuussagaanni taava tamakkiisumik 100 procentimik tunniussimasariaqartoq. Imaanngitsoq kommunalbestyrelsimut arlaatigulluunniit taava sassarnissamut tunngatillugu eqqarsaatissiuuteqassaaq. Taava kommunalbestyrelsimi sassarnissaq taava taanna periarfissaq atortariaqassaaq. Naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen tamassa. Uani naalakkersuisuninngaanniit tunuartitaanerit tassa soraarsitaanertut misiginarpa? Usukkii tassami naalakkersuisut siulittaasuat aalajangertussaavai naalakkersuisuni qanoq isikkoqassanersoq aammalu kikkut naalakkersuisuussanersut. Tassa ippassaq siulersuisuunerit ataatsimiinnerani taasimavara soqutigisinnaallugit sassarnissaa kommunalbestyrelsimi qinersinissamut. Tassani isumaqarama aamma oqaatigalugu soorunami soqutigisakka aamma ilisimasakka misilittakkakkalu atorluassagukkit inunnut tunngasuunerugami. Uani kommunimut qinersinissamut sassarnissarnik eqqarsaateqaravit naatsorsuutigisimaviuk naalakkersuisuujunnaarnissat? Akisinnaanngilara imaaliallaannarlugu. Tassami aamma naatsorsuutigigaluarpara annertunerusumik itinerusumik eqqartussallutigu tamanna. Periarfissaq qanoq ippat aamma qanoq partiimut suna pitsaanerussava, qanoq iliorutta pitsaanerussava. Kisianni tassa paasivara tamakkiisumik naalakkersuisuusutut isigineqarsinnaanngisakka taamatut aamma eqqarsaatersuuteqarama kommunalbestyrelsimi qineqqusaarnissara taanikuugakku. Uani tassa kommunimut qinigassanngortinniarlutit eqqarsaateqaravit sooruna? Tassa tassani peqqutigivara eqqarsaatigisimavara uanga ilisimasakka aamma nukittuffik inulerinermut aammalu inunnut sammisuunerugamik, inulerinermi atuartitsinermi peqqinnissaqarfimmi soorlu tamakkua ilinniartitaanermi misilittakkakka tamakkua atorluassagukkit, tassaniinnerami ukua soorlu mittarfiliornissaminngaanniit ilisimasakka taakkileqarluni kisianni nukissakka tassaniinnerullutik. Aamma isertussanngilara naalakkersuisuujunnaarama ilaqutariinnermik assorujussuaq uggorisimavara. Aamma misigisimallunga suli inuiaqatigiinnut isumaginninnikkut inunnut tunngassuteqartunik suli tunniussassaqarnerullunga aammalu immaqa kommunalbestyrelse aqqutigalugu Soorlu meeqqat atugarissaat, ilaqutariit atugarissaat pitsanngorsaanissamut immaqa taanna aqqutissaasinnaassaaq. Eqqarsaatissutikkut tassanissimapput. Uani Kommuneqarfik Sermersuumi 2013-imi kommunimut qinersisoqarmat Siumut qinersisunit 35,7 procentinik taaneqarpoq. Inuit Ataqatigiillu 41,9 procentinik taaneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngornissat sulissutiginiarpiuk? Isumaqarpunga partiit soorunami tamarmik anguniartuartaraat aamma anguniassagaat Siumut soorunami borgmesterinngortitsinissartik imaanngitsoq uanga kisianni Siumut neriuppunga soorunami borgmesterinngortitsiumaartut Kommuneqarfik Sermersuumi. Naalakkersuisutut sulinerit naammanngimmat-una kommunalbestyrelse eqqarsaatigaajuk? Soorlu aatsaannguaq oqartunga, uanga tassami akisussaaffiga soorunami tiguara aamma soqutiginartutut isigivara mittarfeqarfinnut angallannermut ineqarnermut tamakku tigussallugit. Kisianni qamuunavik soqutigisakka annerpaamik inunnut tunngasuupput. Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqaravit. Taavalu naalakkersuisuusimasut taartaanut. Martha Lund Olsenip tunuarnerata kingorna Inuit Ataqatigiinneersup naalakkersuisup Múte Bourup Egedep akisussaaffigiligai katillugit arfineq-marlunngorput. Akisussaaffiit ukuupput. Aatsitassanut ikummatissanullu naalakkersuisuuffik oktoberimili akisussaaffigai. Maanna Martha Lund Olsenip tunuarneratigut kommuninut, nunaqarfinnut, isorliunerusunut, attaveqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisoqarfiit aamma akisussaaffigilerpai. Tassa artinngilara aamma Inatsisartut upernaamut ataatsimiinnissaata tungaanut akisussaaffik tigummissavara, innuttaasut illersorneqarnissaat qulakkeerniarlugu naalakkersuisuninngaanniit sulissuugut, aammalu uani piffimmi angallannermut isumaqatigiissutinut tunngasunut innuttaasut qanimut oqaloqatigissavagut suunuku aaqqitassat aammalu qanoq aaqqissuussinnaavugut, taava tassanngaanniillu naalakkersuisunut aamma nalilersuiumaarluta. Illit una atorfik tiguat tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annertoorujussuarmik oqallisaasoq. Pitsanngortissinnaavigit? Tassa nalilersuissuugut naalakkersuisuni innuttaasut oqaloqatigissavagut, tikissavagut, tassanngaanniillu nalilersuereernitta aalajangersaasinnaanerat aamma tigusinnaanngussavagut. Piffissami sivitsortumi nalilersuineq ingerlanneqarpoq. Aamma illit ukiup affaa nalilersuissavit? Naamik, uanga tassa upernaata tungaanut Inatsisartut ataatsimiinnissaata tungaanut tassaniissuunga. Tassanngaanniit uanga aalajangersinnaaneq imaluunniit tullissannut aalajangiisassanik aamma piareersaaneq suliarisinnaavara. Innuttaasut atugaat pitsaanerpaanngortinneqartariaqarput. Aammalu isornartorsiuinerat tusaaqissaarparput naalakkersuisuninngaanniit. Immiorfiit Carlsberg aamma Royal Unibrew unioqqutitsillutik isumaqatigiissusiorsimasutut unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfimmut nalunaarutigineqartut danskit aviisiat Dagbladet Børsen allaatigisaqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup Higa A/S-ip ilaatigut Nuummi akunnittarfinnik neriniartarfinnillu ingerlatsisup pisortaa Nikolaj Nissen nalunaarutiginnittuuvoq. Nalunaarutiginnittoqarsimanera unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfiup uppernarsarpaa. Carlsbergilli suliaq pillugu nalunaarfigineqareersimagaluarluni isornartorsiut pillugu KNR-imut oqaaseqarumanngilaq. Kalaallit kilisaataat tamakkiisumik kalaallinik inuttaqartalernissaat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Hans Enoksenip kissaatigaa. Taamaaliorniarnermilu immikkut akuersissuteqarluni nunanit allaneersunit inuttalersuisarneq unitsinniarpaa. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat 2011-meersoq malillugu inuttat ikinnerpaamik 60 procentii kalaaliusassasut maleruagassaavoq. Sinneruttut inuttat amerlanerpaamik 40 procentit nunanit allamiussallutik. Kilisaammili inuttat kalaaliusut 60 procentinit ikinneruppata immikkut ittumik akuersissuteqarnikkut inuttat nunanit allamiut amerlanerutinneqarsinnaapput. Periarfissaq taanna aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup atorunnaarsissallugu pilersaarpoq. Kilisaataatillit ilaasa immikkut ittumik akuersissut atorluartarpaat. Ullumili kilisaammik atsiisut sapinngisamik kalaallinik inuttaqarnissaq anguniartuarlugu nassuiaapput. Naalakkersuisullu nalunaarusiamik allannguiniarnera pillugu kilisaataatilik ima oqarpoq. Det siger mig ikke noget, for jeg er ikke det problem. Allanngortinniarnera isumaqarfigigaanngilara, tamannami ajornartorsiutiginngilara. Procentinngorlugu piumasaqaataasut qaangerlugit kalaallinik inuttaqarpugut. Maskiinalerisut naalagaat nunami allameersuuvoq. Taakkununnga piumasaqaatit annertungaatsiaramik. Tamannalu ajornartorsiutaavoq. Taassuma saniatigut kalaallinik aquttoqarpugut, aquttup tullia, trawlerbassi, sinnerilu. Taamaanneralu ajunngilluinnarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Uani kilisaammik inuttat tamarmik sapinngisamik kalaaliusarnissaat qanoq qulakkeersinnaaviuk? Tassa uani ukiorpassuarni taanna oqallissutigivarput aamma eqqartorparput. Kingullermillu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni atsioqatigiissutigineqarpoq, tassa kalaallit aqumiut inuttallu amerlanerpaat taakkua sulisinneqalissasut, taannalu tassa suliaralugu massakkut aallartipparput. Qanoq qulakkeerneqarsinnaava? Tassa qulakkeerneqarsinnaavoq maani inuit atorlugit, maani pisinnaasorpassuit pigaagut, uggornarluinnaqqissaartumik, tamakkiisumik atorneqanngitsut, allaat isiginnaartuinnartut inissinneqartarlutik. Sooruna taamaaliuinnartugut uffalu naammattunik peqareerluta aamma massakkut takuarput kilisaassuaq nutaaliaq qanoq kusanartigisoq kalaaliinnarnik inuttalerlugu tikiunneqartoq, tulluusimaarnaq pilluaqqorujussuarpakka, taama pitsaatigisumik inuiaqatigiinnut takutitsillutik kalaaleqatitik qanoq sapinngitsulisut nittarsaammatigit. Uani kilisaammik inuttat nunatsinni najugaqavissut naammattut sulisussarsioraluarluni pissarsiarisinnaanngikkaanni taava kilisaataatillit qanoq iliussappat? Isumaqarpunga uani naammattunik inuttassaqareersoq aamma ukiorpassuarni kilisaaterparujussuit maaniinnikuupput, inuttassaqarniarneralu ajornartorsiutaanikuunngilaq. Tassa massakkut malinneqalertariaqarpoq nalunaarut, tassalu nunaqavissut maani atorneqalertariaqarput, ajornaqaaq uagut nammineq pisinnaanngorsimalluta isiginnaartuinnartut inissisimaannarsinnaanngilagut, massakkullu taanna naalakkersuinikkut qujanartumik suliaralugu aallartipparput. Immikkut akuersissuteqartitsilluni inuttalersuinermut periarfissaq qaquguuna atorunnaarniartoq? Tassa massakkut pisortaqarfiit, kilisaataatileqatigiiffiit allallu saaffigineqassapput, tassa piaartumik taanna sulissutigalugu naammassissavarput. Tassa unnummut aallartippoq. Tassa ippassaanili ersarissumik nalunaarutigaarput immikkut akuersisarneq atorunnaartussanngortoq, taava sillimmartaartariaqalerput aamma ilinniartitsinermi peqataanissaminnut aammalu nunaqavissunik kalaallinik atorluaanissaminnut. Tassami ukiorpassuarni isiginnaartuinnaritinneqarput allaallu saaffiginnikkaluaraangata misilittagaat apeqqusersorneqartarlutik, akerlianilli nunami allamiut tikisikkaangatsigit taakku apeqqusersorneqanngisaannarput. Aap, Hans Enoksen, una malittarisassat atorunnaarsinnissaanut piffissaliussamik aalajangersimasumik peqarpisi? Tassa massakkut aallartereerparput aamma naammassissavarput. Qaqugu naammassissava? Tassa sukkanerpaamik suliarineqassaaq. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu. Angut Tunumeersoq ukiuni 30-ni matoqqasumik pineqaatissinneqareerluni inuiaqatigiinnut akuliukkiartuaarnissaminut parnaarussivimmillu aninissaminut qinnuteqarnera Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup aalajangiiffigisussanngorpaa. Angut pineqartoq Nuummi pinerluuteqarsimasut inissiisarfianiissimasoq Herstedvesterimut nuunneqarsimavoq, maannalu katillugit ukiuni 30-ni pineqaatissinneqareerluni. Angutip tarnikkut qanoq innera pillugu Herstedvesterimiit nalunaarusiaq pissarsiarineqareerpat Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup suliaq aalajangiiffigissagaa Sermitsiaq.AG taama allaatigisaqarpoq. Islandimi pisut saassavagut. Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut pasineqartut kikkuuneri assiilu Islandimi tusagassiorfiit ilaannit Stundinimiit ataasinngormat saqqummiunneqarput. Tusagassiutilerinermili maleruagassat malillugit pasineqarlutik tigummigallarneqartut kikkuuneri avammut saqqummiunneqaqqusaanngikkaluarput, aamma Islandimi. Sooq Islandimi tusagassiortut taamatut nittarsaassinersut paasiniaavigaagut. Toqutsisoqarsimaneranik suli misissueqqissaartoqarpoq, sulilu eqqartuussisoqarnikuunngilaq. Taamaakkaluartoq tigummigallarneqartut aqqi assiilu avammut nittarsaarneqarput. There are many reasons for publishing the identities. Kikkuunerinik nittarsaassineq arlalinnik peqqutissaqarpoq. Peqqutaali tusannginnerani Islandimi tusagassiuutilerinermi maleruagassat qiviaqqaalaariartigit. Maleruagassat ataasiinnarmik qupperneqarpoq. Immikkoortortat pingajuanni allassimasut ilagaat tusagassiuutitigut allaaserineqartumut tunngatillugu sammisaq sissuigassaatillugu sapinngisaq naapertorlugu pisariaqanngitsumik misigissutsikkut annersitsinissaq kanngusutsitsinissarlu pinaveersaartinneqartassasoq. Immikkoortortallu sisamaanni allaqqasut ilagaattaaq inatsisilerinermut pinerluutillillu suliarineqartarnerannut tunngatillugu inukinaluunniit eqqartuunneqarsimanngitsoq saqqummiunneqassanngitsoq. Tassa imaappoq Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut pasineqarlutik tigummigallarneqartut kikkuuneri maleruagassat malillugit avammut saqqummiunneqaqqusaanngikkaluarput. Soormiuna taamaalioqqusaanngippata taama iliortut. Peqqutissaaleqinngillalli paasisat kikkuuneri Islandimi tamat soqutigisarigaat Stundin.is-ip aaqqissuisua nassuiaavoq. We don't always publish a name at this stage in an investigation. Misissuisoqaraangat taamatut saqqummiussiuaannanngilagut, kisianni misissuineq una nalinginnaasuunngilaq. Misissuineruvoq nuna tamakkerlugu malinnaaffigineqartoq. Misigisimavugullu pineqartut kinaanerinik saqqummiussigatta pisuunngitsunut tamanna pitsaassasoq. Allallu Islandimi nutaarsiassaqartitsiviit aamma taamatut saqqummiussipput. At this time. So did a few other Icelandic media. Nassuiaataasalu ilagaat Polar Nanumi innuttat 20 sinneqartut akornanni kikkut tigummigallarneqarnersut Islandimi innuttaasuniit ilisimaneqanngimmata ilaasullu tamarmik innuttaasuniit pasineqaqinammata. Minnerunngitsumillu pasineqartut kikkuunerinik innuttaasut paasinnikkunik politiit misissueqqissaarnerannut ikiuussinnaaniassammata. Politiinilli tamanna piumasarineqarsimanngitsoq aaqqissuisup oqaatigaa. The police did not ask us to publish the names. We Aqqi saqqummiunnissaanut politiinit piumaffigineqanngilagut. Politiilli oqaloqatigaagut erseqqissarpaallu taamatut saqqummiussigutta misissueqqissaarnermut akornutaanavianngitsoq. Nutaarsiassanilu piffissami matumani soqutiginartuulluni. Pineqartullu eqqartuussaareeraluarpata politiit saqqummiussissagaluarput, taamaattumik naamik politiinit piumaffigineqanngilagut. Saqqummiussinissatsinnut kisianni ajoriffissaqartinngilaat. They have not detained already, so now. Pinerlussimasutut pasisat kikkuuneri tusagassiuinermi malittarisassat naapertorlugit maani nunatsinni avammut saqqummiuteqqusaanngillat. Maleruagassalli inatsisaanngitsut erseqqissaatigissavarput taamaattumik unioqqutinneqarsinnaallutik. Inuilli tusagassiutini mamianartumik pineqarsorisut tusagassiuineq pillugu aalajangiisartunut naammagittaalliorsinnaapput. Tassanilu tusagassiuut ileqqussanik unioqqutitsisimanersoq aalajangersassavaat. Østrigimi præsidentinngortoq Alexander Van der Bellen ippassaq sisamanngornermi pisortatigoortumik ivertinneqarpoq. Ivertinneqarnerminilu oqalugiummini ilaatigut oqaatigaa Europami ataatsimoorneq pingaaruteqartuusoq. Van der Bellenip qineqqusaarnermini pingaartitaasa ilagaat nunap Europamut atanerunissaa. Aammalu imminissarsiornerunngitsumik suleqatissarsiornissaq. Tamannalu præsidentinngorniunnermi unammillertaasup Norbert Hoferip akerlilersimagaluarpaa. Maannali præsidentinngortup Van der Bellenip qinersisartut kimilluunniit taasisimanersut apeqqutaatinnagit assigiimmik sullissiniassalluni ilaatigut oqalugiummini oqaatigaa. Meine sehr geehrten Damen und Herren, es ist mir natürlich Asasakka, arnat angutillu. Ilisimaarilluarpara ulloq manna aallarnerfigalugu uannik qinersinngitsut aamma ilanngullugit sinniisuulerama. Uannit tapersersuinngitsut sulininni peqataatikkumavakka ajunnginnerusoq ujartorlugu ilerasuuteqannginnerunissarlu anguniarlugu. Nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Nipilersoqatigiit uku siullermeerlutik CD-mik saqqummersitsilersut pulaarpagut. Nipilersoqatigiit uku. tassaasut Secure Escape, musikvideoliaat unnummut saqqummissaaq. Nuuteeraliallu Turnpoint umiarsuakkut tikinnissaa tullinnguuppoq. Secure Escape 2012-imi nipilersoqatigiittalersut allakkajaamik nipilersoriaaseqarput. Tassa pilersaarutiginikuugatsigu nutaamik taagaanni qallunaatut genremik nassaarniarsaarluta. Nipilersoriaaseq støjrock. Taallartaali uku. Oqarsinnaavoq tassa soorlu ila imminnut tatiginissaq tunngapput. Tusarnaartut soorlu CD-mik tusarnaavik imaluunniit saqqummersitassarput, nammineq aamma nassuiaannarsinnaavaa tassa. Apeqqutaaginnarpoq qanoq tigunissaanut uku taallat erinnallu. Jukka Vagnholt, Jan Rasmussen, Martin Zinkilu erinnat taallallu sanaaraat. Nuuteeraliap immiunnera naqitertinneralu aamma namminneq akilerpaat. Una eqqarsaatiginikuugatsigu soorlu namminiivilluta una ingerlanissaq nammineq paaralugu suliassaq taanna. Soorliuna nipilersoriaaseq sakkortooq støjrock toqqarsimagaat nipilersoriaaserissallugu. Amigaataammat maani nunatsinni uku soorlu taamatut nipilersornermut tunngatillugit. Taanna tunngavillugu taanna bandiunik pilersaarutaavoq. Nuuteerarlu saqqummeriarpat. Neriuppunga tiguneqarluassasoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Ajunnginniarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.